Uma Mdeuka masifunde sikhule sakho kuhlala sikhule size ngolwazi nochuma Mdeuka on Masakhane exclusively on Vukani FM. 18 imizuzu ibethela insimbi yaka 10 o'clock. I played you Mariah esithi anytime you need a friend. Sincokola noPhathiswa Futshane. She's a clinical nurse from Unjani Clinic. She's based in our Queenstown studios. We are trying to understand indaba C-section. Ma'am, it's always a pleasure to have you aboard. Good morning and thank you so much for joining us. Molweni Xusta, molweni baphulaphuli, ndiyabulela kakhulu, ndiyavuya nami ukuba lapha enkosi. Yes, finally siyancokola ngale topic because kudala siyizulisela. Ndifuna xa siqala i-conversation yethu Pat siqale ngolhlobo. Kusube kutheni xa uzawuthiwa uchuma uzawubeleka nge-C-section akazukwazi ukuzibelekela yena ngokwakhe. Kusube kusenzeka ntoni? Enkosi Xusta, xa kuthiwa uzawubeleka nge-C-section, abantu abasibeleka nge-C-section, okokuqala sijonga isayizi yesihlangu osinxibayo. Uba ngabe ungu-size 4 ukuya ezantsi, xa ndithi ezantsi ukuya ku-size 3, size 2, ubeleka nge-C-section because isingca sakho, ipelvis yakho incinci. Then kuphinde futhi mhlawumbi asibonanga nto, isayizi yakho esihlangu irayithi, inormal. Then olo xa ndithi normal ningathi nditheni abnormal. Xa ngabe ke ngonana sesise-labour ward ufumanisa into yobana umntwana mkhulu kunesibeleko sikamama. Mhlawumbi umntwana ungu-4 kg, anything that is above 3.5, then kuyanyanzeleka, then ke yi-emergency C-section leyo, kuyanyanzeleka uba masikubalekisele. Okanye umntwana ilantika ilabor yakhe ufumanisa into yoba umntana ndifuna la English term, uyaphelelwa, i-meconium yakhe iba stained with ilaika, and then ufumanisa into yobana ngokunana amanzi wakhe ayatshintsha ananto emnyama, then lo mntana lo kutsho ukuthi akazulenza ixesha simbalekisela elabor theatre lo mntwana lowo. So zezo zinto ezenza into yobana umntu abe ubeleka nge-C-section. Bakhona ke abantu abazikhethelayo i-C-section, athi mna ndiyazicelela, more especially abantu be-medical aid ko-private, umntu uvele nje azicelele i-C-section. But xa ngabe unezi zinto ndizitshoyo kuyanyanzeleka ubeleke nge-C-section. Okanye sifumanisa into yobana i-blood pressure yakho during i-labor it's very high, then impilo yakho neyomntwana is at risk, then you are forced into yobana sikubelekise nge-C-section. But we are given i-consent nguwe wena mama, wena mfazi okhulelweyo olunywayo into yobana ndiyavuma umntu yoba nindibelekise, after siku-explainele into yobana this is the situation esijongene nayo, so we want to save both of you ngokuba sikubalekisele for ilantika i-C-section, then ngabo bantu banjalo ke abenziwayo i-C-section. Enkosi. You've mentioned indaba yobana umntana xa emkhulu kunesibeleko sikamama ufumanisa uba umntana uyaphelelwa, so kuye kunyanzeleka into yobana masikubelekise nge-C-section. Ndifuna size kuchuma osezilalini ekunzima into yobana i-ambulance ifikelele kuye. Uyafumanisa uba sizitori zasezilalini kuthiwa omnye uye yathi ifike i-ambulance yafika sekebelekile, omnye ithe ifika i-ambulance ubelekele endleleni ebheka esibhedlele. With ezi zinto ubuzibalile Pat, if kuyafumaniseka into yobana mna ndingumama isibeleko sam sincinci compared to esomntana, umntana umkhulu, and ndikule situation ndisezilalini and i-ambulance ayithi ifike and kufuneka ndibeleke nge-C-section, kwenzeka ntoni kwi-situation enjeya? Hey Xusta, ukhona ozawuhamba kwabo babini. I'm sorry to say that. Ukhona ozawuthi kaloku xa upusha
intloko yomntwana ingakhoni. You understand? Okokuqala le labor le, it's not gonna be a normal labor, ingaba yi-prolonged labor. Ufumanisa into yobana umntwana ewe umama womntwana uyavuleka, but ke ngokunana akade ehle umntwana, uphaa phezulu umntwana, uyayibona? Umntwana uphaa phezulu, then ke ngunani ukhona ozawuphelelwa ngamandla between the two of them. Bakhona ke abanye ufumanisa into yoba uye wakwazi ukubeleka ngaloo ndlela ye wabeleka ngayo, but ufumanisa uba ukrazuke ngaphantsi, kabuhlungu kakhulu. So uncedakala kanjani ke ngoku lukrazukileyo kabuhlungu kakhulu? Siyakwazi uphinde usisi simbuyisele futhi esimeni sakhe? Ginci mntakamama, abuyele abe ngumamakhe usisi, abuyele endaweni yakhe. Kanjani? Athungwe chusta, abuyiselwe zonke iinyama zakhe zibuyiselwe kakuhle, aphinde futhi abe right. Akabi nazi-complication xa kuhamba ixesha? No. Oh, okay. Here's the thing. Kubakho ezaa zinto kuthiwa bopha isisu xa uzibelekele ngokwakho. This is after the surgery ke ngoku, wena mntu wenze i-C-section. Ugqibile ubeleka kuthiwe bopha isisu, kuthiwe mane uchopha phezu kwamanzi ashushu, wena mntu uzibelekele ngokwakho. Thina abantu ababeleke nge-C-section senza njani? Zithini izinto esizenzayo thina ukukwazi ubana sikhaleze siphole, because kaloku sinale C-section esinayo thina. Okay, thina abantu be-C-section siyayihlamba i-C-section, sebenzisa amanzi anetyiwa, uyihlambe every day, kathathu ukuya phezu kwesithathu, every day. Eleke sidla ngothi ke xa sibaxa sithi eleke uncancisa, xa ugqiba uncancisa hlamba i-C-section yakho ngamanzi anetyiwa azokhawuleza aphole. Hamba awuguli usikiwe, hamba endlini, ungahlali endaweni eyi-1. Hamba endlini, ungahlali endaweni eyi-1 ngoba uzawuchana. So uyasihlamba i-C-section yakho within 7 days, so right. Ndiyasibopha isisu? Pet? Ewe bhuti. Isisu ndiyasibopha mna mntu kwisi-section okanye andikwazi mna ukusibopha? Awukwazi usibopha. Okubopha kwesisu chusta kusuka phi, because it's not medical into yobopha kwesisu. But sana sikhule kusithiwa makubotshwe izisu so that ungazoba kuthiwa unesisu esikhulu njena just because wena zange usibopha isisu. Sikhule kusitshiwo. Zimfundiso zabazali ke ezo. Zimfundiso zabazali into yoba sibophe esasisu sizobuyela. Thina sithi xa ugqibile ubeleka urayithi upholile, ungenza i-mild exercises, i-stomach exercises, kwenzela isisu sakho sizobuyela. But zimfundiso zabazali bethu zeziya zithi chusta, sukukroba efestileni xa ukhulelwe ngoba umntana uzawumane ekroba xa uselabor angaphumi. Suma emnyango ngoba utata walapha usegoli, okanye xa ukhulelwe sukuma emnyango because umntana uzawuma. Uyema, kuthiwa uyema umntana, sele kufuneka ephumile angaphumi, eme ngqi umntwana. Zizinto zabantu abadala ezo, uyayibona? So laa nto yobopha isisu uphathiswa ayikho? Ndiyasizenzela yona leyo to regain ifigure yethu back. I don't know noba iyaregaineka na ifigure. Mna for example andibophi. You've mentioned indaba yobana uyakwazi umntu othi uyakwazi ubana umntu athi eyobeleka nge-C-section but kufumaniseka into yobana azibelekele but usisi uyakrazuka kabuhlungu. Ndiyakwazi into yobana ndithi kwi-firstborn yam bendibeleke nge-C-section
mhlawumbi i-second born yam ndiyibeleke ngo-natural birth, iyakwazi ukwenzeka into enjalo. Okanye if ungumntu we-C-section, uba ngumntu we-C-section until you decide into yobana, you know what, I'm done, ndigqibile ngoku. So how does it work? Okay, Xusta. Yabona ke ngokunana iya kulaa nto ithi thina zi-clinicians okanye thina medical practitioners fanele uba siyazi ukuba yayintoni eyayikubelekise ngesi-section kulowo Oh, okay. umntwana. Kungenzeka into yobana umntana wakho wayesephelelwa ngamandla, uyayibona? Then kwanyanzeleka into yoba sikubalekisele etheatre. Awungomntu wesi-section, i-pelvis yakho irayithi, inormal, uyakwazi ukuzibelekela, but because of the complications zala labor, you understand, you ended up because we wanted to save you and the fetus, then you ended up usenziwa i-C-section. Then ayithi loo nto ungumntu we-C-section, ithi loo nto leyo ungakwazi ukuzibelekela abanye abalandelayo kakuhle, because awungomntu umntu we-C-section onyanzelekileyo, it's a must, ngumntu onxiba isihlangu esincinci. 4, 3, 2 bonke abo bantu abababeleka ngesi-section ngaba kuzawuthiwa awukwazi udlula kwi-3 usenziwa ii-operations, then wena uzawuba nabantwana abathathu qha okanye uzawuba nabantwana ababini qha, awuzikwazi uba ne-8 ne-9 le abanye abantu baba nayo, because uzawusikwa only kathathu qha. Yeah, understand? Abanye if ebesiwe yi-complication, then lo mntu lowo uzawukwazi uzibelekela abanye abantwana nge-normal. You've mentioned into yobana if ndizawubelekela kwi-private hospital ndiyakwazi ufika ndithi phana, bethunana ndicela nindenzeleni i-C-section andizokwazi ubana ndizibelekele ngokwam. Yeyiphi wena from a clinical practitioner perspective, yeyiphi wena into oyi-advisayo? Let's say andinazi complications ezenza into yobana ndingabelekiswa nge-C-section, ndingakwazi ukuzibelekela ndenze natural birth, ndingakwazi understand, but then ndithi mna xa ndifika ndithi mna bafethu ndicela mna nindenzise i-C-section, would you advise that? No, Xusta. Ngoba because kaloku jonga i-C-section iyi-reminder of that labor, despite of umntwana ukhona okanye akekho. sure. And also laa nimba, ndiyamthanda mna umntu oyivayo laa nimba ngomntanakhe. Yive laa nimba, yiba nayo laa nimba ngomntanakho. Understand? Ungavele nje kaloku xa uyokwenza isiza Xusta, umzekelo abantu ababenziwe ii-C-sections before, at 36 weeks siyamthumela esibhedlele koogqirha, ne? Simthumela ukuthi ayotshekishwa, because kungenzeka into yobana uyamthumela xa kwi-first visit, umthumele, then oogqirha bambuyisele back ku-local clinic, and then at 36 weeks mhlawumbi atsho ugqirha into yoba uze nimthumele at 36 weeks, simthumele back esibhedlele koogqirha. Laa mntu lowana at 36 weeks if ungumntu wesi-section and nalena i-pregnancy ithi uzawubeleka ngesi-section, uyahamba uyalungiswa, ahamba ayokusikwa, ambambe umntanakhe because urayithi ungu-full term. Yeah, understand? So wena xa uvele ke ngokunana uthi mna ndizikhethela i-C-section, it means awufuni uva inimba yomntwana wakho. Yenzelwe ukwenzela into, yenzelwe to save umama nomntwana if there are any abnormalities. Ungathi wena yonke into yakho irayithi uvele nje uzikhethele i-C-section. Listen, kukho into yobana after a year or 2 umuntu ebelekile uve esithi i-operation yakhe nengxaki, iyakwazi ukwenzeka into yobana ningam-operating ngendlela, in fact ingathi ingxaki iba semthungweni, nithi xa nigqiba ukundibelekisa nindithunge ngendlela erongo ezawundichaphazela
ebudeni behambo yam. Number 2, xa kufumanisa into yobana ke andikwazi ukuzibelekela mna ngokwam. So you've mentioned into yobana xa ungumntu okwazi obeleka nge-C-section qha niye ni-advise into yobana at least xa ufika kuthi umntana sekhaya yehlela ngezantsi, awuzukwazi wena ugqithela ngaphambili. Nindisike endaweni eyi-1? Kusta, andikakhe ndimfumane umntu othi ilantika iswayini yakhe imnikeza ingxaki after years. Uyifumanisa into yobana within i-2 weeks kulapho azawuthi unengxaki khona. Ufumanisa into yoba mhlawumbi iyavuza okanye iye yageyipha, yavuleka, funeka aphinde futhi abuyiselwe esibhedlele, okanye mhlawumbi ngemisteyikhi kuye kwaba nento esiyilibalayo phaa ngaphakathi, noba yigozi noba yintoni, funeka into yoba Yeah, makabuyisele. But okay. after years andikakhe ndive mntu. And remember kukho ke ngokunana into eye ibawekhe psychological abantu, laa nto ithi Yeah. kuba sasikhule abantu abadala athi umntu, kaloku mna ndingumntu we-operation, xa kuzawubanda ndiva ngayo. Uyaziva ezo zinto? Yeah. Myth laa nto leyana. And then ufumanisa into yoba nathi ke ngokunana we are copying those things. Andikhe ndithi ndive mntu othi ndinengxaki ye-operation after some years. The only thing endiye ndiyive yile itsho into yoba sisiphethe xa kuzawubanda ndiva nge-operation yam. And ke ngona laa operation nomntu one-operation anywhere in the body, Yeah. they will say the same thing. It's not that yi-C-section le yenza le nto, uyayibona? The only things eziye sizenze esiye ibe zii-mistakes zethu kuba mhlawumbi ufumanisa into sometimes it's not our mistake. Umntu akayiklini i-C-section yakhe, ufumanisa uba iyabola, uyanuka. Understand? Iyanuka ide ibe green, funeka abuyiselwe esibhedlele, okanye iye yageyipha, okanye it's oozing kwezaa ntsuku, kwezaa veki, not after some years. And then omnye umbuzo ubusithini wesibini? It doesn't matter. Kukuthini ugeyipha? Phaa kukuvuleka, Chosti. Fumanisa into yoba njengoba edityanisiwe nje ikhona indawo evulekayo kwalapha kuyo i-suture line. Okay, umbuzo wakho wesibini busithi sisike endaweni eyi-1. Ewe, isiza Yeah. yakho iba endaweni eyi-1, siphinda phaa kulaa line siyibonayo. Nanofumanisa into yoba uyakhumbula kudala isiza yakudala yayinyuka isiya embhonweni. We no longer do Ewe. into entle lapha ezantsi kwesisu, encinci nje Ethi nto rhweshi. You've mentioned indaba yokuvuza. Ingaba ibangelwa yile nto ubuyicacisile into yobana mhlambi andiyiklini i-operation yam? Kutheni izawuvuza? Akuvuzwa. Undicingisa laa health talk yethu yayisithi sunuka. Vele akuvuzwa mntakamama, suvuza. Ewe, akufanelekanga uba uvuze. Ungathi uvuze ikhona into, ukhona umyalelo ongawulandelanga kakuhle. Hamba xa ufika ekhaya, sukuzi-admitha, suhlala ebhedini, because kaloku uzawuchana. Understand? Yihlambe ilantika i-C-section yakho, sukuyiyeka. Uyihlamba njani, Pet? Uyihlamba njani? Uyihlamba njani? Khasinike bana siyihlamba njani i-C-section? Cotton wool uyifake emanzini anetyiwa, wosule, Yeah. ulahle, uthathe enye wosule, ulahle, uthathe enye wosule, ulahle. That's how you do it. Uyenza for how long? Uyihlamba more than 3 times a day. For ixesha elingakanani? Kuxhomekeka kuwe kaloku, andithi uyayibona, andizuthi for 5 minutes or for 2 minutes. No. Uyihlamba Uhlamba kathathu ngemini ne? okanye uthathe i-surgical spirit wenze ngayo. Yeah. Ma, what I'm trying to say is uyihlamba kathathu ngemini for a week or for 2 weeks or for 3 months? For 7 days nangaphezulu, uzayibona xa ipholile.
Mm. Ndiva njani, you've mentioned indaba yobana mhlawumbi nishiye into phaa ngaphakathi. Ndiva njani ubana nishiye ispikiri phaa ngaphakathi? Aziba isipikiri Nishiye isikere okanye nishiye isikere sibe nindisika ngaso. uzayiva ke ayizuphola. Kwawena uzawuziva Okay. andithi i-system yakho izawutsho xa kune-foreign body in you. Then xa usiya ekliniki sizabe sesikubalekisele esibhedlele. Esibhedlele baza kufaka kwi-scan bajonge uba kwenzakalani, bathi bawuthi nantsiya into Thina sisikere. bathethe nawe baxolise baphinde futhi bafune i-consent siphinde futhi siyovula phaa sibone uba yintoni lesishiye phaa ngemisteyiki. That is why xa section whatever esiyisebenzisayo siyayibala. Oh. Esizisebenzisileyo ii-forceps, ii-scissors funeke sizibale before senze, and then siphinde sibale xa sesigqibile ilantika i-procedure uba zingaphi ziphelele na. Neegozi esizisebenzisayo siyazibala uba zingaphi iigozi zethu esizisebenzisileyo before senze uba okay nazi iigozi zethu ziyi-10. Then njengoba sisebenzisa kukho umntu obalayo into yoba okay uplagile ngeegozi eziyi-5, kukho umntu obalayo. Naxa sele sivala siphinde futhi siverifye uba ezaa gozi besizisebenzisile ziyi-5 ziphumile zonke nazo i-5 na. So it's a rare case yoba masibe naye umntu oshiyekelwe yinto ngaphakathi, but we cannot run away from that into yoba iyenzeka loo mistake leyo, but it's very rare. Yho, hayi sana. Okay. Kukho umphulaphuli okhulelweyo odyuku kule nyanga kaJulayi omameleyo at this particular moment. Asimazi mhlawumbi noba uzawuba ngu-natural birth okanye uzawuzala nge-C-section. Masikhe sithi mhlawumbi in case ezala nge-C-section, zeziphi izinto makazilindele? Mna into endingayitsho kumphulaphuli ozawubeleka yilaa mfundiso endandikhe ndeza apha ndazoyenza. How do you conduct yourself during i-labor? Hamba khefuzela okwenja etshiswe lilanga. Xa ipeyini ipholile hamba. Yawufika ipeyini awupushi uyakhefuzela ukwenzela uba i-labor yakho ibe within normal time. You understand? Ungade ucomplicated to isiza, because yonke laa nto iqala phaa chusta into yobana ungamameli because usezintlungwini ungenzi le nto kuthiwa yenze, then ude ube uyacomplicata, kuyanyanzeleka into yoba yiya kwisiza. Then the other thing, ukuba ngaba kuye kwenzeka into yobana yiya kwisiza, Yeah. vuma usista xa esiza ezokucacisela into yobana because of 1 2 3 4, then uthi ugqirha funeke wenziwe isiza. Basikulungise ngoku for isiza, vuma. Yabona ngoku ndandisebenza eRhawutini, ama-clients wam ke chusta ayekholelwa kakhulu kum. I remember one of them endithumelela iWhatsApp ebusuku, sisiphethe kuthiwa mandiye kwisiza ndivume na. Uyaqoma kusebusuku ndilele and umntana is at risk, uyayibona. So Yeah. luckily ngokuya bendisebenza kwi-ANC bendihlala ndi-alert xa kungena iWhatsApp zam naxa kungena ii-calls bendihlala ndiziphendula all the time. Then I answered upreg wam ndathi vuma ngoku, khawulezisa mbize usista, vuma, because wathi kusista ndisawubuza usista Pete, usista wam wasekliniki, uya understand, ndathi vuma ngoku, then basinda boyi-2 umntwana nomama wakhe. So upregi uma ngabe kusithiwa this is the situation now for us to be able to save you and your baby, sicela into yobana uyokwenziwa isiza. Sube uthi uzawubuza umama ekhaya, sube uthi ndizawubuza umyeni, vuma. Enye nenye niza kuyithetha nomyeni nomama sele kugqityiwe, as long nisindisiwe nina nobabini. Okay. Ndiyathemba into yobana noko eza messages zaziyi-200 zazithunyelwe ngamaphulaphuli zihlile ngoku.
So if abaphulaphuli bafuna ubuza questions about le nto besincokola ngayo namhlanje, how do they get hold of you? Basabuza nangoku Xusta. Oh, bayandifumana. Xusta, the other thing that I need to say before ndiye kuba ndifumane kaphi. Yeah. Abaphulaphuli shem bandivisa kabuhlungu abanye. Abanye Xusta umuntu uzawuthi ndinengxaki ndicela ukuthumelela i-picture. Uthi okay okay ungayithumela i-picture. Umuntu akuthumelele umthondo omde omkhulu. Bantu abangootata ndiyanicela ngegama lenkosi. I'm a married woman, for God's sake, and ndingumfundisi. Ndiyanicela zibuhlungu mani izinto enizenza kuWhatsApp wam kakhulu. Umuntu athi sorry sisi akuthumelele into abnormally ndicela uncedo. Akachazi noba lo mthondo wakhe umkhulu kangaka ufuna uncedwa ngantoni. Ukuthumelele nje into enkulu ongayazi into ba uthi ufuna uncedwa ngantoni. Zibuhlungu mani izinto enizenzayo kuWhatsApp babanye abantu. Ingathi singahloniphana singabantu. Ingathi Alright, singahloniphana ndingumama wabantu ndingumfundisi ndiyinkosikazi yomntu noko it is not fair, it is not right at all. Ndiyafumaneka eUnjani Clinic eKomani eMlungisi. Ndiyafumaneka i-mobile clinic yam iyema phaa eWhittley C. Ndiyafumaneka ku-064 841 8297 064 841 8297. Ndiyafumaneka kuWhatsApp 061 535 8140 061 535 8140 066 035 7325. Enkosi. Enkosi kakhulu. Next conversation ndiyabawela sithethe nge-infection xa ungumuntu okhulelweyo, but ke sayikhangela ubana sayibeka ngaphi nohlobo. Otherwise gibe nemini emandi wethu Xolova. Uluchusta ndiyabulela bhuti wam. Thank you so much.